Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa. Ñande programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralor Panokuéra pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive péina jepytaso jeýma penendive. Ame'ẽvoma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda, péicha jaharei jeýma hese edición 412 de Ka'ay ha Torá ryke'ykuéra ñamog̃uahẽma kuri hu'ãme Juan pe jatopáva Evangelio nuestro amado Yahoshua HaMashiach capítulo 11 og̃uahẽma kuri hu'ãme ha péina ko'ág̃a jajúma chupe ñañepyrũma hína ñañepyrũma jaka'api Juan capítulo 12 akãitevéma ñaime ñamoñepyrũ ñane líñope una hectárea hína oreko ha jaha reíma katu hese ñahãimbe'éma ñande asami de la fe ha y del estudio ha péicha jaháma katu hese Juan capítulo 12 pe ñañepyrũ ko día lo mitã pe anotákena la fecha ha'éma hína jaikuaami hag̃ua mboy tiempopa ñanderaha péva. Oĩetéma ryke'ykuéra más 595 985 162 975 ndaha'éingo línea Tigo péva línea personal ryke'ykuéra. Tigo akue ha péive aje ahasa personal-pe sí arekóai la línea Tigo upévango aparte ñame'ẽta upéva remoĩna nambohasavéi hína porque oñekonfundipa lo mitã. Oimo'ã dos línea Tigo areko no no. Uno, uno areko la línea Tigo, upévango anga péicha en privado pe lo mitã ombohasa ojevalese og̃uarã upéva rehe la omboumi hag̃ua la iñofrendamípy, alguno oipuruse pe giro billetera Tigo orekóva mba'e. Ha umíape g̃uarã entonces che ame'ẽ chupe la línea Tigo pegua. Ha péa ko pehendúva hína péa ko número más 595 985 162 975 péa katu hína línea personal lo mitã. Péa perucación g̃uarã ahí la pende sedakami la pende ofrendami. A la billeteramípe péa directoite pe número pendema pembohasa lo mitã ha peje chupe péa pe arahakase tanto ajaúma hína. Oĩetéma hína. Sí, aexplica jey péa porque este día oñeporandu jeýma che. Ha este la pejesareárõ peporandu raẽ oĩ péa iñimportante oĩ peporandu raẽ porque o si no oikóma la sí la carrera yvýipi oiko va'ekue. Sí, ñepysanga ha pillamoĩ oĩ. Bueno, aguyjéke, aguyjéke enteroete oime ajapysakápe ha péicha avei maymáva omosarambi avei hína ñane rembiapo. Ha péicha avei oĩ ñande rapichakuéra oñemoĩ ojekupytýva ñanendie ñemongetápe, oruka avei la imensajitokuerami, ñe'ẽ, ñe'ẽ jehai katu ñe'ẽpumi, audio sino texto escrito. Ha péicha avei alguno ohenói, alguno añatende. Ha tapicha oike pyahúva kuápe ha ohenduramo ramo hikuái ha iñepyrũma iñakãraku hína ha ontendeseve, oipyguaraseve. Otopa jeporavo pyre porãiteímbo ko'ã versículo-kuéra ra'e ha opaite ojohe he'i. Ha hetaitei árimbo ra'e ore rohasa he'i jeýma péa, otro. Péicha jareko testimonio hína lo mitã. Ha ekomparapaite la testimonio-kuéra ha el mismo la el mismo pepaite osẽ hikuái la ohasapa hague hetaitei versículo ári lo mitã. Upéva la más oje más arrescata che la de todos los pastores y amigos que oñecomunica hína estudiante de la escritura ha ohendúva la ñane programa la problema oĩva la ojehasa la versículo ári ha la versículo ojerekóva oñe'entende vai oñemalinterpreta he'i. ¿Por qué? Porque justamente la iñirũ la opytyvõva upéva pe versículo-pe ojeaclara hag̃ua upéva ári ojehasa, ndojehechái, ojehejántema. Ha otra cosa he'i noñemo ndojehói la hapópe, amo hu'ãguintema ojeju, al revés. Ndojeleevéi ningo la Antiguo Testamento, la cinco primeros libros, ha upépe mbohetaitei oĩ ra'e la versículo la moõipa osẽ ko'ã Nuevo Testamento, ha lo mitã mba'e ojapo pe yvatépe al revés, ndéko oñepyrũ amo hapói lo mitã ou amoite hu'ãi olado. Apocalipsis, cartas en el Nuevo Testamento, Evangelio, heẽ upéi lo mitã okorre. Heẽ, joguaitemi marandova letradito'ípe umi hu'ãitépe umi hokykuetemínte ho'use. Heẽ, Ojeesforzamírõ ho'úta la hapo porãnguetégui aje. Ay, ay, ay. Y bueno, iñimportante péva. Eh, oĩ opáy lo mitã oñemongeta, roñecoordina mimi, eh, roestudia, grupo-pe háipi rupi ku na'ãme, eh, oho ñande estudio-kuéra hína. Oĩ día vatira'ỹicha japi chupekuéra la estudio, oĩ día ñakalmave odepende la mba'eichaitépa la grupo-kuéra. Este, oĩ ápe peteĩ he'i chéve kuri ani agolpeaitei la grupo-pe la eh, directoitéma oĩ, pero mba'éichata amigo querido. Este, si hay pregunta chéko ndaikatúi, aníkena ti, aníkena ojegolpeapáta ág̃a la upépe oĩva la estudiante-kuéra ha mba'éicha mba'éicha toipota ha'e la verdad, así como suena. Mba'éicha ndipota peteĩ noticia por más que es fuerte pero es algo, algo verídico, algo cierto, mba'éicha pipota ñantrega upéva. Ndaikatúi che he'ía la escritura mante ko che ha'éta, sino mba'éta ijapóta che amigo la ojerretira, ojerretiráta ere jepe nanekomponéi upéva. O sea, che ko nda'éi, mi, mi, mi tema no es golpear, lastimar. Justamente ko'ã otra semana imi che g̃uarã kuri ha'e peteĩ tapicha. Eh, la golpe ngo una cosa va ne daña. Ha pero la golpe para moldear en la espiritualidad. Eh, upéva otra cosa, upéva nde rentende ha nde afecta'imi pero eñamolda chupe. Eh, nde eh, tipo chapería aveike. Mm. Nde amolda la palabra como mazo nembyepoti ha ndaha'éi upéicha endum ou nde peteĩ. Eh, ne amolda ha que péva ndaha'éi ajavy ra'e. Ha chéko ndaikatúi amigo querido pe chenuhẽ mba'éna la pende grupo la este aipo añomiñomítarõ la cosa, o sea ahajýta chupe a lo pererĩ, po ndikatúi upéva péicha. Che marãta aĩta upéicha upépe mba'e ndikatúi che ajapo peteĩ grupo-pe che suavecito amo'ã la cosa ha otro grupo-pe no. El mismo audio, el mismo programa va para todos los grupos. A no ser oĩrõ grupo-pe pregunta individual ojejapóva chéve upépe si ovariáma la comentario porque upéva otro grupo ha ojejapo chéve peteĩ pregunta distinta. Pero lo que respecta a esa pregunta ha la che amigo por ejemplo péva ko nde ere che hína la ndovaléiti ja'e chupekuéra la el Mesías nda'eiha la el Todopoderoso sino odiparapaite ha mba'éicha mba'e tipo mba'éta la jajapóta. Vamos a seguir con la mentira pio tiko mba'e. Mba'e ñaha'arõta pio. Si están preguntando, están queriendo saber la Trinidad, están queriendo conocer la, las sendas antiguas. Oikuaase mba'éicha ñainterpreta umíva umi, umi parte escritural donde hay contradicciones de eh, oĩvaicha la alguno he'ía la Biblia-pe la al final que el hijo no es el padre ha mba'éichata opa umíango ha oporandúngo mba'éte oipota jejapo akirirĩta pio. No, che amigo, si van a salir con esa verdad que se vaya con la, con la inyección puesta. Toraháva iñakã kotykuápe la inyección de la verdad, ha'ekuéra oikuaáta ojapo upéi, ha la oaprendese a gustar de la verdad opyta. Ani nde ekyhyjéti. Ndova ñañemongeta porã oĩgui, che siempre oavisa porã la gente, bueno, jaikéta ndaipóri problema, jaikéta la grupo-pe, pero che la respuesta ojejeruréva chéve che ambohasáma ne marã, upéva oĩ che condición kuri. Ha escrituralmente la oĩva la jarekóva la evidencia escritural ñambohasapaitéta ha'ékuri. Ndikatúingo py la ojejapóma nde che la pregunta upépe ha che no porque ave pastor fulano ndoipotái porque pejegolpeapáta ha entonces mba'e. ¿Para qué me meten en el grupo? O sea, no, no hay sentido, ñasẽ jeýne che no es el problema. No quiero, no, no quiero ser un figuretti. Vevuicho'i, mba'e añecomplicátama che pues. Pekyhyjetereíngo, pekyhyjeterei, upéva la pene problema. Mba'e, mávapi oúta peẽme pende apresa, mávapi oúta peẽme lanza pende kutu, pende jukapa. Mba'e la oĩva. No, yo no. Mientras ndapechenuhẽi la pende upéva pe grupo oĩha la namo'ãmo'ãi. Hay pregunta, veo que hay oñeinteresa lo mitã ha ojapo che la pregunta. Al menos me dirigen a mí la pregunta. Ah, la pinta respondétama, no. A veces he'i la Biblia-pe péicha, péicha, péicha. Ha che amigo ndapeipotavéirõ ambohasa la che péa ko che grabacionmi ajapóva, bueno, ndaipóri problema pe che avisa jajeheja ñasẽ, porque yo no voy a estar en el grupo ahí callándome y soportando falsa doctrina. Ndaha'éi la che compromiso, marãta aĩta upéicha upépe. Hetaitei otro grupo oĩ la oñeinteresa, bueno. Pero anive upéicha ja ñañoha'ãti lo mitã. La ja aipo ndovaléi ja'éguiti, jaha'arõvéna que ndovaléingo ñamombe'u péa porque ejanguaíta chupekuéra. Ellos, iporãitéta peẽ, peñembyaipa, ñandéko ñaimérõ en la falsa doctrina ñañembyaipa voi. Mba'e la oñembyaivéta? Che g̃uarã pe kyhyje osẽmba og̃uarã pende la pene congregación ha he'i og̃uarã pe pene enkará og̃uarã he'i og̃uarã peẽme pe orembotavypa kuri. Ha upéva oikomboguéi ko mba'e nde la epilláma la verdad nde eñembo'y la nde congregación-pe ha emombe'u porã mba'épa la oĩva. Ipya'e, sencillo ha tranquilo. Ha la opytáva opyta ha la nahániri che amigo, nandejokomo'ãi oĩnte. Al que no ama la verdad, pues ndejokomo'ãi oĩnte. Ha la ohayhúva la verdad ha okomprováta, oestudiáta nendie, moõ he'i upéva. Ahechaka che moõpa pastor he'i upéva, he'íta nde. Ahechaka che amigo la versículo bíblico. Eh. O si no che avisa, péicha kóa ko problema areko, ikatúiko ja'aclarami péva. Eh. Péichango he'ise hikuái ndoroviáingo hína ñañopytyvõ che amigo. Ma'erãngo ñaime. Pero no, no, ani la pekyhyje, tiene la pembopobrecito la ichichanga, pembosuavecito la pende prédica, pejavypa jey hína, pemombe'uvaipa hína. Ha pono peperde hína la miembro o qué sé yo, pono peñemosẽ la congregación-gui pekirirĩ kirirĩ ña, ñamo'ã alguna cosita-nte. No, che pa la nantendéi algunos. Hace poco nda'aréi upéva ha'e, ha'e porãti tapicha, ivale ontende la escritura y es pastor, claro que sí, y se respeta. Yo respeto a los, a los estudiantes de la escritura, respetar la pene rango en diferentes denominaciones, no me creo superior a nadie, pero hay una cosa, mba'éicha pio nde la 4, 5, 6, 7 meses ma jaestudia, un año ma oho hese hína, ha nde siempre eseguíta embo'e upe falsa doctrina, ha la nde eikuaa nde eaplikaiete la ne congregación-pe. Y se le dije una vez a un, no, he'i che, che, nde ndikatúi ere che, che mba'épa ha'e la che congregación-pe, he'i. Pues simplemente le, le, le dije si por qué no está enseñando si ya oikuaapáma ko'ã verdad. Ha mba'érepa osegi ha'e ombo'e la upéva umi falsedad, mba'érepa osegi ombotavy la pueblo. Ha ipochymicha. Upe, upéva epoko ra'égui la, sí, upépe oĩ la kuru'i ra'e. Ha orreacciona hetaiterei che ja'o la. Nde ndaha'éi mba'eve mave, ndéiko mba'e jecree, ndéiko máva nemoĩ che che superiorã, máviko nemoĩ che che coberturarã, che imo'ã che ajesujet, na, mba'épa la nde'íva, simplemente apillágui chupe la iprédika. No, no, entonces alguna cosita imimínte péicha ojapi japi ha ja péicha ohohágui opredika ha mba'e, ha'e como materiante oipotágui upéva. Héẽ, orrenova hag̃ua alguna palabra, alguna doctrina'i péicha, pero la oĩtahápe, oĩtahápe debate, oĩtahápe cosa que a los hermanos le va a interesar porque, héẽ, Trinidad umíape ha'e no, no. Mandamiento umía no, ha'e nombo'éi umi. Pacto, mba'éicha jaike la pacto-pe, otrahaichaite ha'e. Ha ma'erã pio oestudia. Mba'éta ha'arõ? Mba'éiko péa? Eh. Ha ipochýicha. Eh. Y bueno, es una simple pregunta fue allá. Entonces ya aikuaáma che mba'eichagua oĩ la persona ahí. Eh, oĩ la persona ra'e oestudiaséva ko'ã mba'e, pero nomombe'uséi, nomombe'umo'ãi voi, sino ha'e péicha oikuaamimi hag̃ua algo ha ojelusi hag̃ua upéi. Eh. Tal parte, tal versículo, tal cosa quiere decir en hebreo pe amóa, héẽ. Pero hasta ahí nomás. Pero no le dice la verdad a los hermanos porque ikyhyjégui la odiparapa hag̃ua, ohopa hag̃ua lo mitã, opa hag̃ua la congregación. Prefiere estar bien con los hombres con una falsa doctrina que la oñemoĩ porã con el verdadero Todopoderoso con las verdades. ¿Sí? Siendo verdaderos discípulos del Mashiach, hijo del Todopoderoso, escogido del reino para reinar. Ha ág̃a la péichante jasegui upépe la oikóta hína pe en tu nombre hemos echado fuera, en tu nombre profetizamos. Bueno, tranquilo, apartado de mí, violadores de la ley. Ndaipokuaaietéra oĩ. Ay, ay, ay. Jetu'u ko'ã mba'e péicha. Entonces péante ajaposéti comentario'imi kuri la Sí, no, la jaikétava la grupo-pe ha la upéi che eporãta peẽ tiko, respeto, respeto los reglamentos de los grupos, respeto a los dirigentes de los grupos, administradores, que, que, o sea, la jerarquía que está ahí. Pues chéngo aike amombe'u hag̃ua ko'ã verdad, che ndaikéi ambyai hag̃ua mave. Si hay pregunta, porque con esa condición entro, si hay pregunta, y si a mí me hacen la pregunta, porque che la pregunta, y tú he'i upépe, ha pépe iguýpe oĩ, ¿por qué tal cosa, tal cosa, tal, vos dijiste tal cosa, tal cosa? Eh, no, aníke, aníke, eh, eh, aníkena pastor, porque péango, ha'ekuéra no, no valéi porque, ha, eh, eh, ojegolpeapáta. Ha ma'ẽko upéicha oĩ che upépe. Un cómplice más de la falsa pio oĩta. No, sáquenme de ahí, de ese grupo. Pues estrei. Eh, bueno, pe che nuhẽirõ che aseguíta ajapi ko'ã verdades ha napendegustáirõ pe che nuhẽntemo. Bueno. Eh, péagua amaña ko Juan capítulo 12, versículo 1 pe nantendéiko che péa la Mba'épa la Por qué tiene que ver esto con ápe he'i esto que dice acá en Juan 1.1 sería un lunes, es decir, seis días antes del domingo de la Pascua de Resurrección, he'i oporandu. Ha de dónde sale esa idea? Mba'e la oiko ápe? Eh, Por eso al, al aporandúpe jey che mba'e la oiko a'ave mba'e por qué esa pregunta. No, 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 nahesakãi chéve mba'e, mba'e la oiko a'ave. Ha he'i upépe que la ojapíva ko'ã pregunta he'i que la ha'e orresucitárõ domingo de Pascua de Resurrección, entonces péva ko versículo 1-pe oĩva probablemente es un lunes. Entonces, ah, upépe antende la oikóva. La estudiantes de la escritura a veces onohẽse datos de los días, de los sucesos bíblicos. Pero eh, la enohẽ porã hag̃ua la día nde pyereko peteĩ chip de información de una doctrina, de una mala interpretación acerca del día de resurrección del Mesías. Ha upévare nosẽmo'ãi nde ha ndaha'éi la lunes-pe. No, porque jamañami 11, 12, 1-pe. En todas las versiones aleégui ha no, no, no. A ver, he'i, por ejemplo, esta, esta pregunta tiene relación con la Biblia latinoamericana hína. Juan capítulo 12, versículo 1. Porque me suena familiar ese de domingo de Pascua de Resurrección. Pe aikuaa, pepilláva hína moõi olado pa ou. Entonces, según la Biblia latinoamericana hína péa. Pero todo coinciden la, el, los versículos. Ndaipóri fal, fal, falseamiento de versículo ave. Seis días antes de la Pascua fue Jesús a Betania, donde estaba Lázaro, a quien Jesús había resucitado de entre los muertos. Eh. Seis días upe Pascua mbogue, oho Yahshua Betania-pe. Mamo oimehápe ku Lázaro maymáva ha'e omoingovejey'akue umi omanóva apytégui. Ha ápe oiko la problema, pe seis días antes de la Pascua, si este fue un lunes. Porque domingo he'i. Porque era, el, el Mesías no resucitado domingo, entonces esto habrá sido un lunes. Ha heta che omopensa upéva ha peimo'õ ñande la Biblia-pe jatopa la domi, domingo de Pascua de Resurrección ndajatopái ninguna parte de la Biblia. La problema ahora enviando, conversando otra vez con estas personas, con lo que piensan así, te, te sacan de Mateo 28, Mateo 28, mboy hora 1.15 maicha, oye, y versículo hora. Eh, que ya para ese la versículo moõ ra'e upéva la he'ise ra'e. Upépe he'i hague la 1.10, na'ãveína. Mateo 28, 1.10 he'i. Estudiando Mateo y analizando Mateo 28, Dice claramente que la resurrección es el domingo. Y al resucitar el Mesías el domingo es la Pascua de resurrección. Bueno, entonces analiza jey che péa ko Mateo 28, 1, 10 ha realmente oñemalinterpreta. Esa, ese domingo de Pascua de Resurrección, ese no dice lo de la Escritura. Va nde'íri upépe. Ha ya peteĩ tradición de más, no, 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 no habla de domingo de Pascua, nde'íri upéicha la Biblia. En ninguna parte se encuentra domingo de resurrección ni Pascua, porque lo que ocurre acá, ápe la problema oĩ peteĩ mala interpretación, que el Mesías resucita hague primer día de la semana por por la mala interpretación justamente péa ko Mateo 28, 1, 10. Pero ñaanalizángo la versículo completo, a ver ko primero ou ñande kuri Mateo 28, 1 py ha pei amaña vece ave no. Epytárõ Mateo 28, 1 pe ha eñeencerra upépe ha eagrega chupe teologías tradicionales de las religiones o dogmas de interpretaciones de hombre, obviamente. Entonces, upépe oñeconverti nde que domingo fue el día de la resurrección del Mesías. Pero eleepárã upéva. Upévare, upépe kuri la arretruka ha amoĩ chupe, bueno, jaleemína, jastudiamína pévape Mateo 28. Aunque hay otros versículos, pero péa, péa Mateo 28, 1 gui la ojeruka. Entonces, en base a Mateo 28, 1 gui la pregunta. Entonces, de la misma Biblia latinoamericana, vamos a analizar, porque ndorekói, ciertamente ndorekói falseamiento upéva. A compararse kuri otra versión, especialmente péa ko Biblia vĩre ha oĩ porãmbaite. Pero la problema es la mala interpretación. Dice, ahí habla sí del primer día, pero en ninguna parte habla de una resurrección. Ninguna parte dice que, este, por ejemplo, upépe he'ise hikuái pe terremoto ngo, pe terremoto con la evidencia que ocurrió algo tan poderoso que hubo un terremoto. Entonces, analizando todo eso, ni aún, ni aún pe terremoto, ni pe terremoto no confirmáis la resurrección del Mesías, porque por otro causa, tiene otra causa. Entonces, ko'ág̃a acompartise upéva hína kuri la upéva upe estudio imi michĩmi. Netamente Mateo 28, 1, 10, que se desprende de Juan capítulo 12, verso 1, donde lo mitã oporandu. Esto sería un lunes, es decir, 6 días antes del domingo de Pascua de Resurrección. Si jahátarõ la upéva pe contéope, quizá enuhẽta la, péango lunes ra'e, péango tal día ra'e, pero ya che chepy'apy la upéva pe mala interpretación de la escritura. Ya todos sabemos que aréma jaestudia hína péa, jaikuaa que el Mesías ndoresucitái hague la domingo, ha jarekopa la evidencia bíblica. Pero umi ohendu ramo ramo ha ojapóva ko'ã, ojevasa ko'ã versículo-pe, al menos se basa en un versículo y no se basa en todo el contexto, entonces oñeconfundi hikuái. Primero, este, ya analizamos Mateo 28, 1, ha ya analizátarõ hasta el 10. Antes que todas las cosas, antes que ñande jajepoi upéva versículo pende ha jayta upépe, upe ambue jajepoi raẽ en Mateo 12, 40, che papá querido. Upévape Mateo 12, 40 oĩ la profecía, el mismo Mesías he'i hague, mboy ára ha mboy pyharépa ha'e oĩta ñemanópe yvyguýpe, ha mboy ára ha mboy pyhare haguépepa ha'e opu'ã jeýta upégui, oikove jeýta. 3 días y 3 noches, este será la señal. Así como Jonás estuvo en el vientre del gran pez 3 días y 3 noches, así también es necesario que el Hijo del Hombre esté, mba'éicha he'i? En el corazón de la tierra 3 días y 3 noches. 3 días y 3 noches, che papá. 3 días y 3 noches, péa la clave. Entonces, ya, upéva raẽ jaikuaa, porque upéva peteĩ profecía, el Mesías he'i, péa la señal tapeẽ g̃uarã, la sea la Mesías. Péa che akuaa ko profecía oñecumplíta, che acumplíta, el Padre chemopu'ãta 3 días hápe. 3 días y 3 noches. Ha entonces voi ñande ya, ya, jaraháma amoite domingo ñamopu'ã chupe kóa ko profecía ári jahasapaitéta. Noñecumplíri ra'e upéicha. Entonces, no es la primera vez que estamos tocando este tema. Pero péa ko punto violado ne'ĩra jatoka, posiblemente péa primera vez hína jaanalisáta chupekuéra la Mateo 28, 1, 10. Nachemandu'áiti la péa violado lo mitã ojepoíma hague ñande. Otro, otro versículo y sí, pero este no. Primero, bueno, jaikemína japreparáta la ñande Biblia, ya que en cuestión está acá la Biblia latinoamericana. Entonces japreparamína la latinoamericana ñaanaliza junto. Mateo 28, 1, 10. Mateo 28, 1, 10. Mateo 28, 1, 10. Ha ñamañáta jahao vínpe aína, hechámo jakoteha hag̃ua jahao hína. Jajapo porã hag̃ua ñane rembiapo. Mateo 28. Aclaro que este, este es, es el, el, la pregunta relacionada ojejapo ñande a, a Juan capítulo 12 verso 1. Pégui osẽ hína péa ko estudio. Pero mitã he'i péati lunes ra'e porque ha'éngo upe rire seis día haguépe omanótama ha orresucitátama porque Pascua de domingo de Pascua de Resurrección. Bueno, jahecháta upéva mba'e moõpa opyta porãva upéva. Sí, porque ahí arranca, ahí el tema está, pépe la, pépe oĩ la pa'ã. 28 1 pente nde leéta he'i pasado el sábado he'i Biblia latinoamericana. Al aclarar el, el primer día de la semana, fueron María Magdalena y la otra María a visitar el sepulcro. Bueno, y después ya no, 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 no le mandé lo mitad la, el resto de la historia porque ya lo importante es ahí que el Mesías resucitó allá. Y que lo, lo, la idea central, a ver, el primer día de la semana. Después del sábado, ahí está, sábado, ha péi domingo, esa, domingo resucita. Ah, pe, pe ndejuka hivi. Entonces, pero ya le pana. De repente se produjo un violento temblor. Peichahaguimínte oiko peteĩ yvyryrýi mbarete porã. Ñande Ru Guasu ángel oguejýgui pe yvágagui ha oho upe te'õngueryru oĩha gotyo. Ha ha'e voi omongorre pe ita guasu oĩva pe jeikehaitépe, en la entrada, ha oguapy pe ita guasu ári pe okẽ mbotyha ári, bueno, la piedra que cerraba la puerta. De repente se produjo un violento temblor. El ángel del Señor, he'i Biblia latinoamericana, bajó del cielo, se dirigió al sepulcro, hizo rodar la piedra de la entrada y se sentó sobre ella. Mba'e la oikuaa? Oho ko'ã kuñakuéra oñemboja la sepulcro-pe ha'ekuéra oho ungi hag̃ua la cuerpo. Obviamente está bien, es el primer día de la semana, eso nadie discute, es un domingo ko'ẽmbogue. Porque domingo oikékuri pe kuarahy oikévo, upe sábado kuarahy oikévo oñepyrũ la domingo. Péicha ñakonta la día hína la calendario bíblico-pe ha la hasta hoy día en el calendario en Israel. La día oñekonta kuarahy oike hasta al otro día kuarahy oiképe upéva un día. Ndaha'éi ñande jakontaháicha lo mitã. Entonces ha'ekuéra pe sábado ka'aru oike okuarahy kuri ja primer día ma oĩ ra'e. Primer día a la noche upéva. Pero péva ápe he'i primer día, después del sábado, primer día oaclarea jave hína pe, o sea pe ne'ĩ oĩ ko'ẽ porã pytũ pytũ hína. He'i peve, de repente se produjo un violento temblor. Sucedió que hubo un gran terremoto porque el mensajero de Yahweh descendió del cielo, se acercó, removió la piedra y se sentó sobre ella. Eh. Pe ángel ko la ita oipe'a. No es el Mesías que sacó la piedra. Entonces pépe ja aipota pe anota pe revisa porã upéva. ¿Quién fue el que sacó? Mávio la ita onohẽva upégui. No es el Mesías. Porque si el Mesías estaba resucitando ahí, entonces él tenía que sacar la piedra, no necesitaría de un ángel. ¿Sí? Pero en este caso, iclaroitei, en toda la, aún la Reina Valera. Pe ángel oipe'a la ita. Itángo omboty la sepultura la koty guasu rokẽ upéva hína. Porque la te'õnguépy yma oñemoingéti mba'éichiko ja'e upéva itakotýko oje'e chupe hína guaranípe. Peteĩ cuevita'i, peteĩ oñembokua peteĩ pépe ha una cueva, una cueva, eso es, peteĩ cueva. Ha upépe oje oñemoĩ la oñembalsama oñe este mba'éicha tio ojejapyhypa la cuerpo oñevendapa oñemoĩmba chupe la oñemoĩ arã. Entonces ojeaseka upépe ha oñembyai upépe ha no ndoproducietei la vaietei la tyakuã. Ha bueno, bueno, upéva otro tema, pero lo que sí que ápe he'i la ángel oguejy ojepoíva amo yvatégui oiko la yvyryrýi. Ha ha'e upe yvyryrýi jave oipe'a la okẽ. Ha ha'e upe ángel oguapy pe okẽ de ita ári. Bueno. Pe, pepillápa la oiko hína. Hubo un terremoto que no fue causado por la resurrección, ya que no hay ninguna profecía que indique que el Mesías ocasionaría un terremoto al resucitar. Bam. Mba'e jepotave peve. Pehechaka chéve peteĩ versículo, alguna profecía, algún profeta que habló y dice que el Mesías iba a producir un terremoto cuando resucite. Ndaipóri. Entonces, artículo 1. El terremoto fue causado por la, por la venida del ángel y no por la resurrección del Mesías. Ani peteĩ parte ma'ave otro na'imandu'ái péa pe acontecimiento-re ha he'i, Pe Mesías-ko orresucitákuri pe terremoto pa'ũme. La upéicha, si upéva oiko rire, jatopátakuri evidencia en el resto del Nuevo Testamento, pero ndaipóri. Ndairrároi piko peẽme ryke'ykuéra. Ma'ave noñemongetái hague upévare, ma'ave nde'íri mba'eve. Nadie habló de que el Mesías resucitó, dice, sí, que él, él, él salió de en medio del, del terremoto. Petopáta heta versión, heta comentario, pero que, que diga explícitamente peteĩ Biblia-pe he'i, peteĩ versículo, bueno, hubo un terremoto y del medio, el, el Mesías ocasionó el terremoto y del medio del terremoto él salía, ¿eh? brillante, glorioso, no, ndaipórigua. Bueno, entonces, eh, ha versículo 2, jareko jey peteĩ causa de terremoto. Y sucedió que hubo un gran terremoto porque el mensajero de Yahweh descendió del cielo. Porque el mensajero de Yahweh descendió. ¿Por qué he'írõ? Oĩ peteĩ causa. Versículo 2. De repente se produjo un violento temblor. El ángel del Señor bajó del cielo, se dirigió al sepulcro. Mm. Oguejy ha oho la eh, oĩ haguépe el Mesías. Ndaha'éi que el Mesías oĩti upépe. Porque tampoco el ángel vino a resucitar al Mesías. Claramente sabemos que al Mesías le resucitó el Padre. Después de tres días y tres noches que él estuvo ahí. Ha péa cuarto día ma hína. Péa peẽ ndapepillái hína. Él murió un miércoles, las 3 de la tarde, que era 14 de Abib. Ha péa peẽ pedesconoce upe dato. Porque cada 14 de Abib del calendario hebreo, allí recién se celebra la Pascua. Bueno, ha oñepyrũ upépe la Pascua ha péa tu kuarahy oike el 15, panes sin levadura ha oho esa. Siete días panes sin levadura. Upépe ya todo, todo ese conjunto de fiestas, eso los judíos hasta ahora le llaman Pascua. Desde oñepyrũ guive Pésah ha ohopaite. Aunque la Torah oespecifica ñande allá, pero se entiende que Pascua ya es, ya, ya, ya entendemos hína que oñepyrũ con Pésah, con, con el sacrificio, ese es la, la, el Pésah, el sacrificio de las tres la tarde, ha upéi la cena oje'u peve la sacrificio la corderitomi, con la festividad de pan sin levadura. Panes ácimos, siete días. ¿Sí? Entonces, en ese interín también se tiene la, la primicia. Allá. Bueno. La problema ave que se le atribuye al Mesías, que él ocasionó el terremoto, ha avei jatopa que no. Avei ñandéve porque el ángel, en las versiones más, más ambiguas y más correctas. Porque el mensajero, omoĩ la por qué. Omoĩcháko che Reina Valera ogueru upéicha ahí, por lo menos upévape ha'e, upéva parte ifiel ha'e la no noñecambiái. Mateo jahechamína. Reina Valera. Porque ome'ẽ la causa del terremoto. Reina Valera 28. Reina Valera Mateo 28. 2 22. Mbegue'íte ñande ko estudio-pe hína, pero pa jarranca hag̃uánte péichata hína, porque pe andela che puru'ive hína ko pregunta'i, porque heta Biblia versión nemongu'ẽva hína pe. 28.2 he'i, Y hubo un gran terremoto porque, porque un ángel del Señor descendió del cielo. Porque un, hubo un terremoto porque un ángel. Hecha. ¿Cuál es la causa del terremoto? No la resurrección del Mesías. El terremoto, ¿quién lo hizo? El ángel. ¿Por qué hubo el terremoto? Porque vino el ángel. ¿Quién eh, abrió la puerta? No fue el Mesías, fue el ángel. El Mesías ya no estaba ahí. Pepillama hína lo mitã. Bueno. Eh, upéi ñamañamína versículo 5, 6 hína ave. Mba'épa he'i pe ángel umi kuñáme? Claramente he'i chupekuéra pe Mesías ndaiporiha upépe ha orresusitáma hague, he'i haguéicha ojapóta hague, omombe'u haguéicha peẽme, ha'e ja orresusitáma. Ñamañami 28, 4. Los guardias temblaron por temor, quedaron como muertos. Entonces el mensajero habló y le dijo a las mujeres, no teman ustedes porque sé que buscan a Yahoshua al que ejecutaron en un madero. Verso 6. No está aquí porque ha resucitado tal como dijo. Vengan a ver el lugar donde estaba puesto. Estaba puesto. Bueno, ndaiporivéima ápe híko chupekuéra. Mba'éta la jeipotavéva. ¿Mm? Porque si él estaba resucitando, ahí mismo iba a estar saliendo, iba a estar ahí en la cueva. Pero no estaba. Ha la ángel he'i porã chupe, ndaiporivéima ápe. Ohóma ha'e. Ápe ndaiporivéima ha'e. Estamos analizando Mateo 28, 1, 10. 28, 1, 10. Entonces, oĩ peteĩ referencia bíblica siempre jarahárã en cuenta. Ahí donde dice en el versículo 6, donde dice, ah, ¿qué tal leen de latinoamericana? Porque péva hína la ñande en cuestión. Versículo 6 de latinoamericana. No está aquí, pues ha resucitado, tal como lo había anunciado. Ha pe como oĩpa pe referencia bíblica la ha'e oanuncia hague la oikove jeyta hague, omanóta oikove jeyta hague. Paz, sorpresa, Mateo 12:40. Ha Mateo 12:40-pe mba'e he'i ha'e chupekuéra tres días ha tres noches haguépe. Y si él muere el 14 de Aviv, que era un miércoles, imposible, mi querido oyente, imposible que él haya resucitado un domingo. 14 de Aviv sí o sí se, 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 es la fecha que se celebra y esto en, en ese tiempo cae un, un miércoles. Bueno, entonces no está aquí. Ha'éngo orresusitáma, he'i haguéicha peẽme oikotaha hese. Ha upépe nde raha Mateo 12:40. Ha upépe ja la domingo jaho'úma ule. Tres días y tres noches. Upéva la tema. Muere un miércoles a las 3 de la tarde, jueves a las 3 de la tarde, ¿sí? Un día, una noche. Viernes a las 3 de la tarde, dos días, dos noches. Y sí, a sábado, a partir de las 3 de la tarde en adelante, tres días y tres noches, resucita un sábado. Antes de la puesta del sol, porque hoy que jepe kuarahy domingo tamakuri. Y ni siquiera hay registro de que él, según esta profecía de Mateo 12:40, no hay forma alguna, ni Einstein no en la cálculo la omano viernes ha omoinge Mateo 12:40 ha onohẽse la cálculo la nosẽi chupe la tres días. Einstein, Albert Einstein, ya, genio de la matemática física ere Ni chupe nosẽi. Ha lo mitã tuichapaite osolucionáma, ojuka viernes, sábado, domingo, viernes, sábado, dos días, viernes un día, sábado, domingo tres, esa tres días. No, 24 horas oreko cada día, compañero. Ha no coincide, tres días, tres días ha tres noches oĩarã ha'e ha lo mitã ojuka viernes okontamoĩ un día. Ese día omano okontamoĩ un día moĩ, 24 horas moĩ omonda upépe. En el momento que muere el Mesías he'i viernes, la, un día. El otro día sábado, dos días, domingo pyhareve. La pinta ni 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 ndaka'arúi jey voi pyhareve jey hi'ári. Omondapaite la día. Desastre. No, ni a Einstein le salió será. Entonces imposible. Miércoles osẽ nde la cálculo. Y sí, y si vos buscás el calendario, el estudio de, de, de oĩmbárõ ko'ág̃a la registro. Y si vos entendés, entendés echarã la festividades la ifecha umíva mboy díapa odura, mboy reposo pa oreko umíva pono ekañy. Porque ahí me están tirando he'i y que hay con el día de reposo he'i, del, de, de, del sábado. Pero ojo, yo no estoy discutiendo que ese sábado era día de reposo. Pero el reposo que el reposo en el que ellos estaban hablando allí era el primer día de reposo que era o correspondía a la fiesta de los panes sin levadura, que sería el, ese miércoles a la puesta del sol, que ya sería el 15 de abril. En la Biblia dice, cuando vos estudiás ahí en Levítico 23, que va a ser ese día, se tiene que hacer total reposo, el 15. Y el 15 oñepyrũ kuarahy oikévo, el 14 oikévo kuarahy. Ha upéva día de reposo, primer día de reposo de la festividad, que era un jueves. Upéi ou viernes, ha upéi sábado, sí, ese es el reposo semanal. En ese reposo semanal resucita al Mesías. Pero el domingo, ko'ã kuña umi oho ndotopavéima chupe. Peteĩ ángel de mombo, la bajada del ángel, la venida del ángel nomás lo que ocasionó todo ese terremoto guyryry guarara, oguapy ha'e, he'i porã chupe, oexplicapa porã chupekuéra, ndaiporivéi voi ápe, he'i haguéicha peẽme ha'e ja orresucitáma, mba'éicha he'i chupekuéra ra'e, 12, Mateo 12, 40 pe ha'e oavisákuri la mba'éichapa orresucita mboy día haguépepa, claramente. Pero lo que pasa es que ñande ndajahekái ã referencia. Kañy ñandehegui heta mba'e ha japytáti versículoito. A ver, Mateo 28, 1 dice, él resucitó el domingo. Ya está ya. Domingo, día de resurrección de Pascua. Oĩma. Socorro. A Mateo 12, 40. A la día de las festividades. Pascua, 14 de abril. Ndévaro, oĩta ombohasa upéva viernes. Bueno. Sí, ya, upéva ndéko la ajapose akue péva ko, ya que la oukua ko pregunta kuri, entonces no jajapo porã la ñande estudio'i aja. Eh, nunca napehasái por alto Mateo 12:40 ryke'ykuéra la penuhẽta vove la cálculo del día de la resurrección. Ha pe, pe, pepenáta Mateo 12:40 peestudia, peñensaja, pehecha, perrevisa mba'éichapa oñekonta la día en, en el calendario bíblico Y en el calendario hebreo hasta hoy día se, los judíos, no, hasta hoy día ellos, kuarahy oike vove opa la día oñepyrũ otro. Ha opa ojerrespeta desde el tiempo del Mesías. Bueno. Así es que no ha la bella pe, pe, pe primer día de resurrección de Pascua, entonces es una tradición nomás. Ahora le comprobamos bíblicamente que no es, no es así. Bueno, oĩetéma upéicha. Ejechami ápe ha perrevisána oĩango oĩngo siete upépengo oĩ la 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 siete memorial mba'éichapa máva mávapa la oñegueromandu'árã la arete. Levítico 23, amigo. 14 de Abib, especialmente Levítico 23, 5, especificado ahí la upévape festividad. Éxodo, capítulo 12. Umi jaleérõ hína ipaite ñande la mboy díava. Umi ñande ñamaneja'imíva. Bueno, jahechami jarekóiva una cosa más jaagregarã ápe alguno-pe acerca de... Sí. Bueno, para entender este de la Pascua, sí, ha eso, eso capítulo, capítulo 12 jaleélo oĩta. Upégui iñepyrũva. Ha upéi sí la amoite Levítico, Levítico 23. Upépe oñe'ẽ jey ahí, oespecifica jey ahí. Desde las 3 de la tarde del 14 de Abib hasta la puesta del sol. Sí. Ha pe oñepyrũma 15 de Abib. Upépe la primer reposo, che hermano querido. Ndaha'éi sábado upéva. Upéva ho'a peteĩ jueves. Péva la explicaba peẽme hína. Levítico 23, 5 en adelante. Bueno. Y referencia. Referencia. Levítico 23. Bueno, ese sería el día de la primicia. Ese domingo. Ndaha'éi la Pascua de Resurrección. El día en que Él se presenta ya ante el Padre como primicia. Upéva sí. Pareko he'i, por eso es que ahí donde están, me están tirando el otro versículo. El otro, o sea, no, no ni la versículo upépe, pero se mandu'a hína. Cuando le dijo a la mujer que, no, esa, él no estaba diciendo que él estaba, ha'éngo nde'íri upépe che ko'ág̃a, no, ha'éngo he'i chupe, ani epoko che rehe. Aháta hína ña, él se tiene que presentar como primicia en ese día. Ahí ya entendían las festividades kuéra la isimbolismo. Y bueno, jechami era día de la primicia, no de resurrección de Pascua ese pe cambiaron gua. Japañamína oĩvépa una cosa ya agregavea peẽme alguno comentario y ko'ã otro ya aclarado opaitéma. Bueno, obviamente se refería al memorial de la Pascua. Ha ojecelebra cada 14 de abril ha'éma peẽme, o Nisan, 14 días después del primer mes bíblico péina lo mitad. Éxodo 12, 1, 6, ha'éma peẽme Éxodo 12 ndajaleemi. Bueno, péro ha'ekuéra imandu'a osẽ guare la Egipto-gui allá, de esclavo. Ojukáti ovechápe, ovecha ruguy omona la okẽre, pono la ángel oike ha ojuka la primogénito de los hijos de Israel. Ojukapaite la primogénito de los hijos de los egipcios. Éxodo 12 leepaite oĩ, 1.51pe oĩna oĩ. Pasó a ser un memorial que se debería de recordar todos los años. No se hacía cada semana. Ndaha'éi cada ocho. Sino osẽ oviolapáta la léigui. Tiene su tiempo. Upéva la iñimportante la oreko cada festividad, cada memorial arete guasu en la Biblia oreko la ifecha, oreko la iduración, oreko la irregulación, mba'épa mba'éichapa ojejapo arã, mboy díapa odura, oreko la mboy arete guasúpa oreko jey, mboy día de reposo-pa oreko upéva pe festividad nambre. Ha ñamanejárõ voi, ja'éma kanágui. Jarrefutase pero ijetu'úta porque fuera de lugar. Oĩetéma. Péva ñañepyrũ hag̃uánte hína capítulo 2. Ay, ay, ay. Péicha ñamog̃uahẽ japy ñane rembiapo ko día aragua. Noimémo iclaro peẽme una cosa. Más 595 985 162 975. Ja oúma la pene ñeporandu ha jaseguíta ñañemongeta pe grupo-ha rupi térã en forma personal. Oĩetéma. Péicha ñamog̃uahẽ japy ñane rembiapo ko día aragua hérava hína Ka'ay ha Dorado hermano-kuéra pene angirũ Pastor Emilio Vázquez ndive. Ha'éma peẽme jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Shalom, bendiciones, hasta mañana.